Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten The Chin Hill Post in nan kutnem ka lo kai sal. May ni 12 ni thuthang hlawm awknak kan nei sal ding. Kan thuthang hlawm awk dingmi pawl a pakhatnak, SAC ralhrang battalion headquarter lakdonak ah ralhrang 30 thi in ralthuam tor an long ngah. A pahnihnak, SAC ralhrang mine puahnak ah ralhrang pakhat hriam tuar. A pathumnak, ralhrang Pyusawhti pakhat ralthuam thawn PDF hnenah aa paw. A palinak, Chin unau za CB tonkhawm lairelnak an nei ti pawl an si ding. Ka channel hi like, subscribe, share-nak te thawn thazaang in rak pe in rak bawm sal cio dingah in kilsaktu mipi nan zaten ka lo ngen bet sal. Kan thu ah kan lut ding. SAC ralhrang battalion headquarter lakdonak ah ralhrang 30 thi in ralthuam tor an long ngah. Pagu ramṭhen, Suicin peng sung ih Nyaungchido khua ih SAC ralhrang Khamaya 598 Infantry Battalion Headquarter cu May ni 8 ni ah khan dothlengtu pawl cun va do in sakhan pum an lak fel thu siseh, ralthuam phunphun an lon ngah thu siseh, do awknak ah hin ralhrang mipum 30 lai an thih thu le nungdam ih kaihmi ralhrang paruk telin ralhrang sungte pawl mi pasarih khal an kaihtel thu siseh, battalion hotu telin ralhrang ralbawi ṭhenkhat pawl le ralhrang mipum 50 lai cun sakhan an suahsan ih an tlansiat ṭheh thu khal theih a si. Hi ṭum SAC ralhrang sakhan lakdonak ah hin ralhrang ralthuam .5 machine gun, 75 real firing, 81 MM, 16 MM ralthuam tum telin machine gun pathum, cerek ti pawl thawn ralthuam phunphun 83 lai an lon ngah thu theih a si. Hi ṭum SAC ralhrang sakhan lakdonak hi People Defence Army, PDF, battalion pawl siseh, Karen National Union, KNU Brigade 3 ih Battalion 7 pawl le drone unit pawl ṭangkhawm ih va domi a si thu theih a si. SAC ralhrang mine puahnak ah ralhrang pakhat hriampi tuar. May ni 10 zinglam nazi 10 le minit 45 ah khan Mandalay ramṭhen Minchiang khuapi ih Kaci Gwen saklam ah mipi checking tuahtu SAC ralhrang pawl cu mine hmang ih an donak ah ralhrang pakhat hriampi a tuar thu Minchiang Black Tiger hotu Bu Meih Khe cun a rel thu theih a si. Hi ṭum mine kan puahnak sehvel ah hin SAC ralhrang siseh, palik le mawṭaw PK pawl khal hmun thum rori ah an um. Cutin ralhrang umnak a hmun thum hin do kan tummi a si nain hmun hnih tu ahcun mipi le ralhrang lam an biak awk ruangah mine kan puah ding khal kan ṭhulh sal. Hi ṭum ralhrang mine kan va puah ṭum ah hin ralhrang lam hin meithal hmet puak loin mine in a ngahmi ralhrang hriampi tuar cu buaipi in zato lam ah an kuat ih palik ṭhenkhat cu an kiang ih tivate sungah an relh ve a si, tiah Minchiang Black Tiger hotu Bu Meih Khe cun a rel thu khal theih a si. Ralhrang Pyusawhti pakhat ralthuam thawn PDF hnenah a ap aw. Sagaing ramṭhen Depayin peng sung ih ralhrang Pyusawhti pakhat cu mani May ni 11 ni ah khan a ralthuam thawn PDF hnenah a tlan luh thu theih a si. Hi ralhrang Pyusawhti hin bulletproof pakhat, phone pakhat, carbine cerek mu 18, kutden bom pakhat le sumfai ting 60 ti pawl tlansuahpi tiin local mobile team hnenah a ap awk thu theih a si. Kawngking Group ih ṭuanvo neitu pakhat cun ralhrang Pyusawhti dothlengtu pawl hnen ih ra beutu pawl hin anmai hnaṭuannak hmunram ciar ih an Pyusawhtipi pawl hi kan lamṭang dingah tuah thei in bia thei uhla cu tu hnakin SAC ralhrang kan donak pawl khalah hmasawnnak nasa zet kan nei ding. Ziangahtile SAC ralhrang tam zet hin peng sung ti pawl ih hmunram umtu dan thei lo an si ruangah an sukso fehnak pawl ah an harsa zet ih an thazaang khal a mal phah sutsi thei. Culai ah kannih dothlengtu pawl hrangah cun kan thazaang in ticaktu pakhat khal a si, a ti. Tuvek ih SAC ralhrang pawl zin rak khih hmuhtu le hmunram umdan rak sim ṭheutu tualsung ralhrang Pyusawhti pawl ruangah hin kannih dothlengtu pawlkom pawl ih tumtahmi a tam sawn cu kan hmalaknak a hlawhtlin lo caan a tam phah a si, tiah a rel bet thu khal theih a si. Chin unau za CB ṭangkhawm lairelnak an nei. Chin ramkulh saklam hmun pakhat ah Chin unau za CB hruaitu pawl tonkhawmnak an nei ih Chin ramkulh humhim theitu ding ralkap ṭha sersuak dingin lungkim tlannak an neih thu an tarlang a si. Chin ramkulh humhim theitu ding Standard Army din dingin kan lungkim. Chin ramkulh aiawh theitu cozah ṭha khal kan sersuak ding. CB hmunram sung ih um Chin mipi pawl ih nunnak, inn le lo kan humhim ding tlunah zirnak le harhdamnak lam khalah theitawp kan suah ding a si, tiin CB cun mani May ni 11 ah khan thusuah an tuah thu khal theih a si. Tuiṭum thuthang kan hlawm awk thei sun cu hiti hi si leh phot sehla, duhsaknak te thawn in rak thlirsak ih in rak ngaisak ih thazaang in petu nan zate parah tampi ka lungawi. Pathian in rem in tihsak vivo a si le thuthang thar thawn kan tong aw sal ding.